Ойошторолдо. Кәңәшле эш тарҡалмаҫ, ти башҡорт мәҡәле. Байтаҡ эшлекле тәҡдимдәр ҡабул ителде, бай материал тупланды. Эксперт төркөмө менән таныштырып китергә рөхсәт итегеҙ. Айтҡолова Эльвира Ринат ҡыҙы, Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай Рәйес урынбаҫары. Сәғитов Салауат Тәлғәт улы, Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты ректоры вазифаһын башҡарыусы. Мырҙабаева Сәлиә Шәфйән ҡыҙы, Башҡорт дәүләт медицина университеты профессоры, медицина фәндәре докторы. Ҡолмәнбәтов Рәүҙәт Абдулхаҡ улы, Хан-Манси автономиялы округы башҡорттары Ҡоролтай башҡарма комитеты рәйесе. Моратбакиев Фәнил Насип улы, Башҡорт халыҡ патриотик хәрәкәте йәмәғәт ойошмаһы етәксеһе. Ә хәҙер бишенсе Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы секциялары ултырышының күсерелешле эшенән һуң уның һөҙөмтәләре буйынса сығыш яһаусыларға һүҙ бирергә рөхсәт итегеҙ. Мәғариф һәм кадрҙар секцияһы буйынса Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай Рәйесе урынбаҫары Эльвира Ринат ҡыҙы Айтҡолова һүҙ бирелә. Рәхим итегеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле Радий Фәрит улы, хәйерле кис, хөрмәтле милләттәштәр. Ысынлап та бәхәстәр күп булды. Беҙҙең секцияла иң төп секцияларҙың береһе тип әйтер инем. Ниндәй ҡарарларға беҙ килдек? Система национального образования, это сегодня уже все понимают, требует перезагрузки сегодня на принципах внедрения новых подходов, технологий, при этом сохраняя самобытность и традиции нашего народа. Вызовы современности требуют формирования в наших школах нового типа личности, готового к переменам, умеющего жить в режиме постоянной смены условий парадигмы, готового учиться всю жизнь, способного конкурировать и быть каждый день лучшей версией себя. Одобрить ресурсы, опираться на научные корни своего народа, чувствовать его поддержку и трансформировать тысячелетний опыт в новые практики. Способна ли наша система образования готовить такие национальные кадры? Какие нам нужно сделать шаги, чтобы ускорить процесс совершенствования? Обсуждали на секции проект концепции национального образования, который охватывает ступени. От детского сада до вузов, включая возможности на всех уровнях, а также поддержку башкирских школ и за пределами Республики Башкортостан. По каждому направлению есть предложения. Я хочу остановиться только на трех ключевых позициях. Первое – это подготовка кадров. И, конечно, самый сильный акцент сегодня нужно сделать в подготовке управленческих кадров. Те директора, которые сегодня выступали на секции, это, конечно, наша одежда, наш оплот. Если сильный руководитель школы, сохраняются и уроки башкирского языка, есть и кадровый состав, способный решать поставленные задачи. Поэтому, конечно, сегодня система управленческих кадров в наших национальных школах – это сегодня проблема номер один. И, наверное, нужен отдельный проект по управленцам в сфере образования. Это должны быть настоящие лидеры Башкортостана. И, может быть, среди тех, кто сегодня заявляется на одноименный конкурс, посмотреть и потенциальных руководителей системы образования. Второе, материально-техническая оснащенность национальных школ и групп в детских садах. Поколение, которое растет с первой минуты жизни, вовлекаясь в цифровые форматы, трудно сегодня интересно обучать, показывая плакаты и рисуя мелом на доске. Школа априори должна быть символом прогресса, а не превращаться в архаичное заведение. Поэтому необходимо пересмотреть, считают участники секции, этой части финансирования, как на издание учебных пособий, так и комплектование учебных групп современной техникой. Ну и, уважаемые коллеги, хөрмәтле милләттәштәр, самая сложная задача – это переформатировать наше сознание. Об этом говорили на нашей секции наши самые молодые участники, наши участники, которые приехали из других стран, представляют уже сегодня другие государства, оставаясь в душе башкирами. Это, конечно, переформатировать сознание. И я хочу напомнить, поскольку у нас есть образование, что существует эффективный педагогический прием. Если ты хочешь, чтобы ребенок рос успешным, надо, чтобы ребенок учился сравнивать себя с собой вчерашним, а не с другими. Точно так же нация должна оборачиваться назад, чтобы посмотреть, что она уже успела сделать, и каждый день сравнивать, а что, какой новый шаг сделает она сегодня. Есть у нас примеры, наши, в том числе ближайшие соседи, когда практикуется образование по всему миру, и нам надо вытаскивать нашу молодежь на другой уровень, научить мыслить категориями более масштабно, научить амбиции, подкреплять интеллектуальной базы. И сегодня закон об образовании федеральный, региональный ориентирован на образовательные потребности, устанавливает индивидуальные индивидуальный подход к обучению каждого ребенка. Есть право учащихся на индивидуальный учебный график, на выбор предметов по курсу. Есть возможность получения образования по интегрированным дистанционным образовательным программам, используя ресурсы нескольких организаций. И, конечно, сегодня, чтобы получить качественные знания, не обязательно пешком в лаптях отмахивать километры, достаточно иметь доступ в интернет. Наверное, переформатирование сознания, поскольку секция образования – это тот тезис, который Фарич сегодня в первой пленарной части озвучил, это как нам сделать так, чтобы тезис «модно быть преуспевающим башкиром» был работающим тезисом, и каждому сделать все возможное на своем месте, чтобы тезис стал нашей идеологией на многие годы вперед. Шулай, хөрмәтле милләттәштәр, был бәхәстәрҙән һуң беҙ үҙебеҙҙең секцияла резолюция тәҡдим иттек. Ул резолюцияны бөтәбеҙ ҙә бергә уртаға һалып һөйләштек. Әлбиттә, тәҡдимдәр бар. Ул резолюция өҫтөндә эш дауам ителәсәк һәм төп өс өлөшөн үҙ һөйләмем әйтеп киттем. Иғтибар өсөн рәхмәт. Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар, тағы күшәйек. По трем пунктам я тогда сразу короткие ответы дам. Подготовка кадров, да, мы это понимаем. И мы сейчас начали проект «Лидеры Башкортостана». Наша задача сделать таким образом, чтобы вот наконец сделать какой-то проект, чтобы человек имел возможность такого управленческого лифта только благодаря своим качествам. Мы его сделаем прозрачным, мы его продумаем, вернее, начали уже очень много заявок, кстати, поступает. И вот 100 человек мы выбираем, мы их отправляем. Но в отношении подготовки кадров управленческих надо подумать. Здесь мы отстаем по многим регионам, и нам нужно учить. Учить директоров школ, учить молодых кандидатов в директора школ, если говорить о школах, отправлять в Сколково, в московские представительные институты, там дают довольно высокий уровень. Вот надо принять как некая часть той резолюции, которой мы завершили нашу работу. Материальное обеспечение школ. Ну, я бы как-то сказал, что, вы знаете, наша задача, мы сейчас сколько зарабатываем, наша республика, мы все тратим. Все идет на социалку, на больницы, школы, садики. Не хватает, поэтому простое решение, зарабатывать надо больше, заниматься экономикой. Вот чем мы сейчас и занимаемся. Сознание переформатировать. Очень хороший тезис. Но я сторонник конкретных решений. Я понимаю, что нужно переформатировать сознание, но для этого нужен пункт А, Б, В, Г, Д и так далее, что вот конкретных действий, вот что сделать, чтобы действительно мы, я как-то сегодня сказал, мы были народом, сохранившим все самое лучшее от нашего качества, сохранили язык, сохранили обычаи, традиции, наше мировоззрение уникальное. В то же время мы были устремлены в 21 век. Вот наша главная задача. Рәхмәт. Рәхмәт, Эльвира Ринат ҡыҙы һәм Фәрит улына һәм икенсе секцияла тағы бик мөһим һорауларҙың береһе башҡорт теле секцияһы буйынса Башҡортостан Республикаһының Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаты, Башҡортостан Республикаһының башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмәғәт ойошмаһы рәйесе Гөлнур Ғәлинур ҡыҙы Ҡолһаринаға бирелә. Рәхим итегеҙ. Хөрмәтле Радий Фәрит улы, хөрмәтле президиум ағзалары, ҡәҙерле делегаттар, милләттәштәр. Башҡорт теле секцияһында Башҡортостан Республикаһынан 41 делегат, Россия Федерацияһы төбәктәренән 14 делегат, сит илдәрҙән 5 делегат һәм ултырышҡа саҡырылыусы 51 кеше араһында эксперттар, башҡорт теле өлкәһендә эшләүсе ғалимдар, уҡытыусылар, ижтимағи сәйәси ойошмалар вәкилдәре ҡатнашты. Ултырышта башҡорт теленең бөгөнгө торошо һәм киләсәк үҫешенә ҡағылышлы көнүҙәк мәсьәләләр күтәрелде. Ҙыҡ өҫтөнә алынған һорауҙарҙың береһе булып, телебеҙҙең ҡулланыу даирәһен киңәйтеү проблемаһы ҡалды. Белгестәр билдәләүенсә, телде уҡытҡанда көсәп табыу методтары ҡулланып уңышҡа ирешеп булмай. Йәш быуында туған тел ҡарата һөйөү тәрбиәләү өсөн мөхит булдырыу шарт. Был өлкәлә эште тәү сиратта ғаиләлә, көнкүрештә, көндәлек эштә, мәдәни һәм фәнни тармаҡтарҙа уҡыу-уҡытыу процесында ҡулланып, заман талабына ярашлы телде уҡытыу ысулдары һәм телде үҫтереү стратегияһын булдырып, креатив идеялары һәм ҡыҙыҡлы, ылыҡтырғыс методтарҙы ҡулланырға һәм уҡытыу процесына индерергә зарур. Шулай уҡ был өлкәлә йәмғиәттең рухи үҫешенә һәм әхлаҡи һаулығына булышлыҡ итеүсе башҡорт мәҙәниәтен, йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен, халыҡ педагогикаһын әүҙем ҡулланырға кәрәк тигән берҙәм фекерҙә ултырышта ҡатнашыусылар. Һөҙөмтәлә төрлө юҫыҡтағы эш йүнәлештәрен үҙ эсенә алған резолюция ҡабул ителде. Беҙҙең тәҡдимгә бер нисә мөһим пунктты сығарабыҙ. Беренсенән, республика ҡабул ителгән ҡануниәтте һәм хоҡуҡи норматив документтарҙы республиканың ике дәүләт телендә баҫтырыу практикаһын яңыртырға. Башҡортостан Республикаһының Башҡортостан халыҡтары телдәре законын тормошҡа ашырыу буйынса республиканың ойошма һәм ведомстволарҙың эшмәкәрлеген контролдә тотоу һәм координациялау маҡсатында хөкүмәт янындағы законды тормошҡа ашырыу комиссияһының һәм терминология комиссияһының эшен әүҙемләштерергә. Дәүләт һәм муниципаль власть органдарында ойошторолған рәсми йыйылыштарҙа дәүләт теле булараҡ башҡорт телендәге сығыштарҙы йышыраҡ практикаға индерергә. Мәғариф өлкәһендә балалар баҡсаларында, мәктәптәрҙә, урта һәм юғары уҡыу йорттарында уҡытыу тәрбиә эштәрендә башҡорт телен ҡулланыуҙы практикаға индерергә. Был эшкә йәмәғәт эшмәкәрҙәрен һәм ирекмәндәрҙе йәлеп итергә. Кадрҙар әҙерләүгә ҡарата юғары уҡыу йорттарында башҡорт телен уҡытыу, буласаҡ башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларын әҙерләү мәсьәләләренә иғтибарҙы көсәйтергә. Белемен камиллаштырырға һәм квалификацияларын яңыртырға теләүсе уҡытыусыларға бушлай курстар ойошторорға. Башҡорттар күпләп йәшәгән төбәктәргә был өлкәлә ярҙам итергә. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының бөтә сессияһы башҡорт теленән халыҡ-ара кимәлдәге диктант кеүек сараларҙы ойоштороу практикаһын традицияға әйләндерергә. Был эшкә ата-әсәләр комитеттарын һәм ижтимағи ойошма вәкилдәрен йәмәғәтселекте күпләп йәлеп итергә. Һәм иң төп пункт ул беҙҙең башҡорт теленең үҫеш стратегияһын төҙөргә һәм ҡабул итергә. Ҡәҙерле милләттәштәр, резолюцияның тулы өҫтәмәләр менән варианты Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетының социаль селтәрҙәрендә һәм сайтында киләсәктә шуға күрә бына был резолюция киләсәктә туған телебеҙҙе әсә теле булараҡ, дәүләт теле булараҡ башҡорт телен ҡулланыу мөхитен киңәйтеүгә һәм үҫтереүгә ярҙам итер тип уйлайбыҙ. Фекерҙәребеҙ берекһен, барығыҙға ла эштәрегеҙҙә уңыштар. Рәхмәт. Рәхмәт, Гөлнар. Мы буквально недавно в этом зале собирались и очень обсуждали, какие нам нужно сделать мероприятия, действия, чтобы сохранить язык и чтобы язык стал частью нашей жизни, чтобы мы активнее на нем говорили, лучше на нем говорили. И ряд решений приняли. Я вот пробегусь тоже вот по выступлению Гульнур. Да, действительно, нам нужно подумать о том, чтобы методики преподавания башкирского языка были креативными, современными. И над этим мы работаем. И в самое ближайшее время по итогам работы Министерства народного образования Республики и педагогического университета у нас будут подготовлены современные методики преподавания. То есть те методики, ведь сейчас преподавание языков, оно давно, у нас архаичное преподавание, а мы переходим на современное. Поэтому вот буквально, я полагаю, что сегодня такие продукты уже появятся. Мы над этим работаем. А дальше, ну, креативное. Знаете, вот вообще, вот Гульнур правильно сказал, у нас появилась практика, когда в Государственном собрании Курултая начали говорить и выступать на башкирском языке. В этих случаях всегда нужно обеспечить синхронный хороший перевод. Это тоже большое искусство. У нас в муниципалитетах, во всех муниципалитетах начали хотя бы один вопрос, два вопроса обсуждать, говорить на башкирском языке. То есть такой повседневный оборот государства, наоборот, потихонечку входит в башкирский язык. И мне кажется, это Такое правильное, хорошее начинание. Но вот и вот мы же чиновники. Вот одно интересный сейчас эксперимент проведу с вами. Вот что я за собой заметил. Вот у всех здесь сидящих, наверное, телефоны есть, да? Вот поднимите руки те, у кого в телефоне башкирский алфавит забит. Ага. Пустите, а у кого нет? Тоже много. Вот с этого и начинается на самом деле вот, поступательное событие. Вот мы с нашими коллегами, вот я с своими коллегами, которые работают повседневно, мы потихонечку переходим на такие сообщения писать на башкирском языке. Это очень интересно, на самом деле, практика и очень познавательная языковая. Я вот, честно признаюсь, мне Ростислав Рафович, когда пишет ра-та-та-та-та, бутынка, что-нибудь, я им хочу ответить, я одного слова не знаю, как оно правильно по-башкирски. Я хлоп сразу, значит, за словарем, да, и пишу его, и оно откладывается. Поэтому вот надо действительно современным быть в этом изучении. По комиссии по государственным языкам, конечно, надо ее реанимировать, начинать работать. Она довольно эффективно работала в свое время. Это нормальная, хорошая практика. Я думаю, что да. И диктант наш международный, он интересно прошел. И все современные методы, которые мы используем, они должны развиваться. А по стратегии развития башкирского языка давайте подумаем. Она у нас есть стратегия, нам нужно его... Нам нужно его разрабатывать. Давайте, надо действительно в целом стратегия развития языков народов, проживающих в нашей республике. Я вот хочу объявление такое сделать, о нем вот как-то мы говорили. Мы ведь какое еще решение приняли? Вот это вкупе с предыдущим выступлением. Нам нужно создавать современные образовательные центры. Нам нужно детей наших выпускать, чтобы они были очень конкурентны, это весьма конкурентны. Вот вы знаете, в Москве, во многих московских школах уже люди выходят с двумя иностранными языками. Они очень хорошо на английском говорят, очень хорошо еще на втором языке, какие-то экзотические языки, там современные методики преподавания. И мы решили создать 9 полилингвальных центров во всех городах, где смешно все республики, где будут современные методики, где будет самая мощная материальная база, где будет преподавание иностранных языков, где будет преподавание и обучение на башкирском языке. Поэтому это целая такая большая история. Мы полагаем, что уже в следующем году первую такую полулингвальную школу в Уфе откроем. Это большой проект, который рассчитан на 5 лет. Поэтому, мне кажется, мы сейчас находимся на правильном пути. Вот действительно то, что вы говорили, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле делегаттар, про педуниверситет вы, спасибо большое, упомянули. У нас отличаются педагогические науки, педагогический университет тем, что у нас двухпрофильное образование. То есть студент в течение 5 лет получает две специальности. Он может быть учителем русского языка и учителем башкирского языка. Мы этим активно пользуемся. Вот, если в этом году у нас поступает на башкирский факультет порядка 45 ребят, то через 2 года на третьем курсе уже с других факультетов могут выбирать башкирский, такая практика неплохо применяется. И то, что говорилось в первом докладе, с Министерством образования мы сейчас работаем, чтобы магистратура в Башкирском педуниверситете, она сегодня, так скажем, лингвокультурологическая больше, да, вот на башкирском факультете. А мы же сейчас хотим сделать так, и, я думаю, придем к решению где-то к концу этого года, чтобы в магистратуре мы уже обучали ребят, студентов и нынешних уже учителей именно управленческим компетенциям. То, о чем действительно сегодня говорили, не хватает. То есть учительская компетенция у него есть профессиональная, у него педагогическая есть, а управленческих нет. И мы магистратуру настаивать будем большей части именно на этот лад, чтобы после магистратуры человек либо идет в науку, либо идет, ну, какой-то кадровый резерв в управленческом формате. В таком духе. Спасибо, уважаемые коллеги. Эксперты также могут подключаться к обсуждению. И позволю себе немного добавить, что буквально недавно у нас приезжала делегация из Челябинского государственного университета с Башкирским государственным университетом и Башкирским педагогическим государственным университетом. Были заключены соглашения о сотрудничестве. И также ЧелГУ Обязали, что уже с сентября они начинают специалитет именно по башкирскому языку. Очень отрадно то, что в регионе у нас, где проживает 163 тысячи башкир, будет изучать башкирский язык на уровне Челябинского государственного университета. Спасибо. А вот тут делегация челябинских башкир есть? Конечно. Поднимите руки. Вы здесь, да? А, здесь, да? А, все. А, вон. Я просто, знаете, что хочу сказать? Приветствую. Я хочу сказать, что в Челябинской области очень толковый пришел кандидат, исполняющий обязанности. Мы с ним говорили, он поддерживает, нас поддерживает, башкир поддерживает. Очень толковый, порядочный человек. Это я просто так, к сентябрю. Ҙур рәхмәт. Хәҙер өсөнсө секция күсергә тәҡдим итергә тәҡдим бар. Тарих һәм идентиклыҡ секцияһы буйынса Башҡорт дәүләт университетының тарих институты директоры Әминә Илдус ҡыҙы Уразоваға һүҙ бирелә. Рәхмәт итегеҙ, Әминә Илдус. Уважаемый Радий Фаритович, уважаемые делегаты, гости, разрешите доложить вам итоги работы секции «История и идентичность». В работе секции приняли участие более 100 представителей из 35 районов и городов Республики Башкортостан, Оренбургской, Челябинской, Калужской областей, Пермского края, Ханты-Мансийского автономного округа, а также гости из Голландии, Германии, Казахстана, Канады, Киргизии, Таджикистана, Чехии, Швеции. Участники секции рассмотрели актуальные направления развития исторической науки и системы подготовки кадров высшей квалификации по истории Республики Башкортостан, современной концепции политической истории башкир, сформулировали проблему соотношения этнического и национального сознания, обратили внимание на имеющийся в российском обществе запрос на продукцию отечественной киноиндустрии на историческую тематику и необходимость положительного позиционирования истории башкирского народа в современном российском киноискусстве и масс-медиа, а также острую необходимость изданий научно-популярной литературы по истории башкирского народа. Отметили необходимость увековечивания событий и исторических личностей, составляющих историческую память башкирского народа. Рассмотрели актуальные возможности широкого использования для познания молодежи современных компьютерных технологий в виде презентации культурно-образовательного проекта «Закум». Участники секции «История и идентичность», отмечая необходимость комплексного подхода в изучении истории башкирского народа и проблем национальной идентичности, предлагают внести следующие пункты в резолюцию. Инициировать разработку и принятие государственной республиканской программы по развитию фундаментальной исторической науки в Республике Башкортостан, направленной на поддержку исследований по фундаментальным темам истории башкирского народа, финансирование работ по оцифровке архивных документов по истории башкирского народа для размещения в электронном пространстве, позиционирование Уфы как одного из международных центров изучения тюркского мира, инициировать разработку и принятие государственной республиканской программы по поддержке молодых исследователей Республики Башкортостан, направленной на финансирование обучения перспективных выпускников вузов в магистратуре и аспирантуре ведущих вузов и научных организаций России, Московском государственном университете, Российском гуманитарном государственном университете, Санкт-Петербургском университете, Институте истории Российской академии наук. Обеспечить поддержку проектов по популяризации истории башкирского народа среди молодежи, основанных на современных информационных технологиях. Сформировать долгосрочный план мероприятий, посвященных юбилейным датам истории Башкортостана и башкирского народа, инициировав обсуждение проекта плана с представителями вузов, научных организаций и общественности. Рекомендовать проведение культурно-просветительских, научно-образовательных мероприятий в северо-западных районах республики, направленных на укрепление национального самосознания. Развивать и совершенствовать движение исторической реконструкции, связанной с историей башкирского народа, способствовать развитию национальных видов спорта. Установить практику централизованного издания учебной литературы по истории башкирского народа для организации и учреждений высшего и среднего образования через формирование государственного заказа. Рекомендовать ведомственным образовательным учреждениям включить дисциплины регионоведения Башкортостана в учебный план. Инициировать разработку учебников по северо-западному диалекту башкирского языка. Инициировать финансирование полноформатного художественного художественного игрового фильма, рассматривающего ключевые исторические события и позиционирующего положительную роль башкирского народа в российской истории, о Салавате Юлаеве, башкирских воинах-победителях Наполеона. Поддержать разработку художественного документального интерактива, направленного на вовлечение молодежи в процесс исторического познания. Именно создание игрового контента, основанного на традиционных исторических сюжетах, интерактивных платформ, позволяющих получить визуальное представление об исторических артефактах и событиях. Инициировать целевое финансирование республиканских масс-медиа в деле пропаганды истории и культуры башкирского народа на русском и башкирском языках. Создание трансляций игровых фильмов, мультфильмов, передач детей, историко-документальные передачи, телевизионные игры. Обеспечить разработку и установление мобильных приложений, направленных на популяризацию башкирского языка в рамках международного информационного обмена. Спасибо большое. Наталья Ильдусовна, у экспертов будут предложения? Да? Нет? По истории, на самом деле, Радий Фаридович уже останавливался на первой пленарной части, что история, много в истории башкир очень неизученных тем, в том числе и наш национальный герой Салават Юлаев, и Минигали Шаймуратов. То есть, ну, надо обратить внимание вот именно на вот эти моменты, чтобы наша фундаментальная наука занималась изучением истории нашего народа. Уже Совсем небольшой только комментарий сделаю, потому что все, что предлагается, надо обязательно делать. И, соответственно, это же будет резолюция, соответственно, Курултая нашего, так? Да. И потом уже на основании этого мы рассмотрим этот вопрос на правительстве и уже будем принимать решение, вот, куда двигаться, с какой скоростью. Я вот посоветоваться просто хотел. Значит, фильмы, это действительно очень важно. У нас фильмы про нашу историю, про наших ярких, выдающихся деятелей, они, вот мы все любим и смотрели фильм «Салават Юлаев», да? Но он был снят в каком году? Он так был и останется шедевром, но вот у меня руки чешутся на то, чтобы нам снять какой-то полнометражный такой, знаете, массовый, я имею в виду с массовым привлечением фильм. Я вот честно скажу, переговоры я такие уже провел, но пока много просят очень. Ох, дорого стоит, но будем работать с Министерством культуры, чтобы нам помогли. Это либо ремейк сделать Салават Юлаев фильм, или, ну, новый фильм, вернее, сделать, потому что в этом фильме мы, я не буду раскрывать секрет, мы подумали другую сторону жизни Салавата показать. Когда он уже стал дворцом, когда он уже посмотреть ту часть его жизни, насколько можно, вот, его последних лет жизни и его творчества. Поэтому такая. Но я что хотел сказать. У нас уже появляются фильмы, и я тоже анонсировать хотел. Я попрошу Министерство культуры и Министерство образования. Наш с вами земляк, наш друг, внук Мустая Карима, Булат Каримов, выступил меценатом и снял замечательный фильм по темам «Радость нашего дома». Поэтому мы, в частности, с ним полагаем, что вот в сентябре сделаем показ по всей республике, потому что вот он будет показана жизнь нашего народа. Очень хорошая история. Спасибо. Четвертая секция у нас была «Демография һәм һаулыҡ» секция буйынса Өфө ҡалаһы Башҡорт ҡоролтайының башҡарма комитеты рәйесе, «Киске Өфө» гәзите баш мөхәррире Гөлфиә Гәрәй ҡыҙы Янбаева бирәбеҙ. Хөрмәтле Радий Фәрит улы, хөрмәтле эксперттар, ғәзиз милләттәштәр. Беҙгә был секцияла эшләү ул тиклем ауыр булманы, сөнки пленар өлөштә Радий Фәрит улы ошо демография мәсьәләләренә ҡағылған ҡайбер проблемалар буйынса үҙенең күҙаллауҙарын һәм ҡайбер ҡабул ителәсәк, тормошҡа ашырыласаҡ ҡарарҙар тураһында әйтеп өлгөргәйне инде. Ысынлап та, бына был секцияларҙың беҙҙең республикала демография буйынса бик һәйбәт ғалимдар эшләй икәнлеген беләм мин. Бына Мәскәүҙә шундай ошо ғалимдар остаҙҙары килде һәм улар ҡатнашты беҙҙең секцияла. Мәскәү кимәлендә эшләп йөрөгән ҡыҙҙар. Һәм бик матур тәҡдимдәр, бик матур сығыштар булды. Бына беренсе тәҡдим ғалимдәргә беҙҙең Өлкәһендә эшләгән ғалимдәребеҙгә милләттең традицион яңырыу системаһы һәм башҡорттарҙың демографик үҫеше, урбанизация, миграция процесстары һәм милләт никахтар эҙемтәләре буйынса ғилми тикшеренеүҙәрен дауам итеү тураһында тәҡдим иттек. Был ысынлап та теге етди тотона торған мәсьәлә. Был эш бара, әммә ләкин уны тағы ла нығыраҡ уның өҫтөндә эшләргә кәрәк. Һәм бына беҙҙең Радий Фәрит улы әйтте хеҙмәт миграцияһы тураһында. Хеҙмәт миграцияһы гына түгел, беҙҙең ирҙәребеҙ генә түгел Себерҙә йөрөй. Беҙ балаларыбыҙ, әлбиттә, атайһыҙ үҫә, күп ерҙәрҙә ирҙәр китә. Беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ ҙа балаларын үҫтереп бөтәләр ҙә, ипотека түләргә йәки ғаиләне ҡарар өсөн Италияға, Испанияға йөрөп яталар беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ ҙа. Шундай ҡатындар ҡатнашты беҙҙең секциябыҙҙа, һәм был ысынлап та беҙҙең милләт өсөн шул тиклем етди проблема. Һәм бына беҙ икенсе пункт итеп беҙҙең профилле министрлыҡтарға республиканың айырым муниципаль биләмәләрендәге халыҡтың хеҙмәт миграцияһы менән бәйле хәл анализлар тигән тәҡдим эшләнек. Һәм шул йәштәребеҙ китә лә ҡайтмай беҙ. Улар шул тиклем ҡайтырға теләйҙәр. Мин үҙем теге журналист булараҡ та уларҙы йәкләп йөрөткәнем бар, министрлыҡтар буйлап уҡып Мәскәүҙән ҡайта илер егеттәребеҙ, ҡыҙҙарыбыҙҙың ҡайтҡанын беләм. Әммә ләкин быға тиклем уларҙы республикала берәү ҙә ҡосаҡ йәйеп ҡаршы алып торманы. Шуның өсөн улар яңынан Мәскәүгә йәки Санкт-Петербургка сығып китергә мәжбүр булдылар. Бына шул беҙҙең профиль министрлыҡтарға шулай уҡ тәҡдим итә ошо хеҙмәт миграцияһы һәм беҙҙең йәштәребеҙҙе ошо ерҙә егеп йәшәтерлек шарттар тыуҙырырға, уларға эш тәҡдим итергә, уларҙы ниндәйҙер иғтибар үҙәгенә алырға тигән беҙҙең тәҡдимебеҙ икенсе. Һәм өсөнсө, бына Башҡортостан Республика тәбиғәттән файҙаланыу һәм экология министрлығына республиканың тирә-яҡ мөхит торошо һәм экологик хәүефһеҙлек өлкәһендәге проблема тураһында республика халҡына үҙ ваҡытында мәғлүмәт еткереү эшен көсәйтергә, тирә-яҡ мөхиттә, һыуҙа, һауала, тупраҡта көслө металдар һәм башҡа зыянлы матдәләр күләмен тикшереү буйынса Башҡортостан Республикаһының барлыҡ муниципаль берәмектәрендә мониторинг үткәрергә тәҡдим ителде. Был да һеҙ белеп тороғоҙ. Әле генә Сибайҙа булған шундай ниҙәр, йәки беҙҙең райондарҙа, бына беҙҙең районда ниндәй экологик икән, эҙемтәләр икән, ни өсөн беҙ менән ошо сир менән ауырыйбыҙ икән тигән һорауҙар тыуып тора. Был нилектән килеп сыға? Ысынлап та бына шундай экологик беҙҙә мониторинг юҡ, ана шул арҡала. Шуның өсөн беҙ бына был министрлыҡҡа ошо тәҡдим менән сығыш яһаныҡ. Һәм дүртенсе, беҙҙең халыҡта, һеҙ беләһегеҙ, мин хәҙер уны бик әйтем дә килмәй, беҙҙең халыҡта алкоголизм көслө, беҙҙең халыҡта алкоголизм килешенә бик ҡаты эскәндәр үлеп бара, һәм күптәр ошо фәһем алып, йәки йәштәр, балалар беҙҙең башламай. Хәҙер беҙҙең йәштәребеҙ шул тиклем әйбәт, улар эсмәйҙәр, улар алкоголь тигән нәмәне белмәйҙәр. Әммә ләкин шул проблема бар, шул проблема булған өсөн дә беҙ «Айыҡ тигән конкурсты бөтә донъя баштары ҡоролтайы менән сессия үткәрҙек бит инде. Аллаға шөкөр, бына әле яңыраҡ Тала республика хөкүмәте ауыл конкурсы үткәреү тураһында ҡоролтай менән бергә ҡарар ҡабул итте. Әммә ләкин бына ошоно үткәргән ваҡытта бына Башҡортостан Республика хөкүмәтенә Дәүләт Йыйылышы ҡоролтайға сауҙа нөктәләрен алкоголь продукцияларын алып ташлау буйынса ауыл халҡының теләген иҫәпкә алып, ауыл советына тейешле хоҡуҡ биреп, ауыл республика конкурстарын йыл һайын ойоштороуға тәҡдим итергә. Бына ошо ауыл советтарына хоҡуҡ биреү. Ауыл халҡы ысҡыт йыйып, 60-мы, 70-ме процент халыҡ беҙ һатмайбыҙ, беҙҙең ниҙә ауылда магазиндарҙа һатылырға тейеш түгел тигән ихтыярын иҫәп алыу тураһында бына шул беҙҙең ниҙә законға ниҙер үҙгәрештәр индерелгәйне, әммә ләкин эшләмәй, шуны эшләргә кәрәк. Ошо турала беҙҙең тәҡдимебеҙ. Һәм тағы ла бына шул беҙҙең бер бәләбеҙ бар. Ул бер әле лә баяғы шул эшһеҙлектән, эскелектән, ниндәйҙер күңел төшөнкөлөгөнән баҡа килгән бәлә, ул суицид. Уны хатта ҡысҡырып әйтә лә ҡурҡа, әммә ләкин бына беҙ шундай ул бар, уны йәшереп булмай. Башҡортостан Республикаһы Ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы ышаныс телефондары аша үҫмерҙәргә, йәштәргә һәм бигерәк тә ауыл халҡына бушлай психологик ярҙам күрһәтеү селтәрен киңәйтеүҙе һәм телефондан ата-әсәләргә башҡорт телендә кәңәш биреү өсөн айырым ярҙам линияһы бүлеп биреү мәсьәләһен ентекле өйрәнеүҙе тәҡдим итәбеҙ. Ысынлап та, теге ауыл халҡының менталитеты шулай, ул үҙ туған телендә ниндәйҙер кәңәш һорарға һәм кәңәш алырға теләй. Һәм беҙ ошоно ул булдыра ала торған хәл тип уйлайым. Бына был беҙҙең ниҙә секциялар алған мәсьәләләр барыһы ла ғаилә ниҙәре, ауырыуҙары тип әйтәйемме, ғаилә проблемалары. Әммә ләкин бына ошо һеҙҙең делегаттар араһында үҙенең ғаиләһендә туған тел буйынса проблема булмаған, сөнки ул баласаҡтан балаһына туған телгә һөйөү, үҙенең традицияларын, халҡына һөйөү һалған. Ундай проблема булмаған ғаиләләр бар. Эшһеҙлек проблемаһы булмаған, ғаиләһендә эшһеҙлек проблемаһы булмаған ғаиләләр ҙә бар. Сөнки ул ғаиләгә һәр ағзаға, һәр балаға бала саҡтан эшлеклелек сифаттары. Ҡайҙа ғына бара ла, ни генә эшкә тотонһа ла, ниҙер эште емертеп эшләй торған сифаттар алған ғаилә. Ул бала ҡайҙалыр ситкә китһә лә, тыуған ерен онотмай. Мәскәүҙә уҡыһа ла, ҡайҙа уҡыһа ла, ул үҙенең тормошона ярҙам итергә әҙер булып тора. Һәм ысынлап та матур беҙ башҡорт тәрбиә алған балалар, әлбиттә, артабан үҙ милләт ҡыҙына һәм егетенә өйләнеп, үҙ милләтенә балалар үҫтерә торған. Бына ошондай ғаиләләр бар һеҙҙең арала. Һәм беҙҙең ғаиләләр киләсәктә ысынлап та шулай булырға тейеш. Һәм әгәр ҙә шулай булһа, бына ошо демография проблема булмаясаҡ. Рәхмәт. С последнего начну. Про семьи, где говорят, это мы раньше разговаривали с Рустамом Нургалиевичем, президентом Татарстана. Он говорит: ведь раньше как мы жили? Вот мы все жили в нашей республике. Когда мы детей отправляли на каникулы в деревню, и мы радовались, что они там погружались в языковую среду и приходили, оттуда говорили на башкирском языке или на языке народа, который проживает в этой деревне. Сейчас наоборот. Сейчас молодежь туда едет, бабушки начинают на русском говорить. Вот а это вроде смешно, но это проблема, вот, которой, и вы правильно говорите, вот такие семьи. Я вот несколько тоже. Суицид – страшная тема. Мы должны признать, довольно высокий уровень у нас. Не сказать, что это вот отличительная наша черта, но этим надо заниматься. Я вот приведу простой пример, и в самый ближайший здравчас мы это хотим комплексно обсудить. Кигинский район. Вот мы проанализировали, я просто разговаривал с главным врачом Кигинского района, у него показатели в 6 раз, ну, понятно, там и речь идет о единицах людей, но все равно показатели в несколько раз уменьшились суицида за небольшой промежуток, за несколько лет. Я говорю: вот, слушай, ведь всему есть объяснение. Он говорит: у меня очень простое объяснение. У меня, говорит, два штатных психолога. И очень часто люди приходят и получают совет и отказываются вот от этого очень неверного шага. Поэтому там, где служба психологической помощи, когда мы разберем и примем решение. Про алкоголизм, да, это не характерная черта, но я не соглашусь, к сожалению, и молодежь пьет. Мы имеем такие факты. Пьет молодежь, и алкоголизм, вот всегда я тоже много о нем говорю, чтобы не подумали, что вот мы все какие-то там пьющие люди. Просто хочется же, чтобы та часть людей, которые пьют и погибает от этого, все-таки их вытащить. Женский алкоголизм появляется, понимаете? И это страшная беда. Поэтому вот наши меры, которые мы предпринимаем, и дальше будем. Сельсовету право дать насчет решения о продаже алкоголя. Ну, вопрос интересный, знаете, вот вы совершенно точно пошли в направлении, что нам надо поднять сельсоветы, нам нужно поднять через сходы. Мы так и сделали. Мы в каждом сельсовете привели сходы прямо под отчет. Моя администрация курировала, провели сходы, где обсуждали вопросы. Но первый шаг мы пока сделали, чтобы начать продажу суррогата алкоголя, не знаю, некачественного алкоголя. И спиртсодержащих жидкостей. И эта беда не ушла еще. В Зианчуринском районе мы фиксировали недавно гибель снова людей, потому что Зианчуринский район близко, и дешевая казахская водка вступает, и мы каналы пока не прикрыли. Это большая проблема. В Зилаирском районе мы боролись, поэтому эта проблема есть, надо всем миром бороться и не молчать. А по мониторингу окружающей среды хорошее предложение. Я подумаю, как мы в наиболее экологически уязвимых точках это делаем. Сейчас мы делаем систему мониторинга в городе Салавате и договорились с УГМК, делаем систему мониторинга в городе Сибай. Кстати, сибайцы здесь есть, да? Поднимите руки, пожалуйста. Да. Давайте вот я хочу сибайцев еще раз поблагодарить за их терпение, что они выдержали эту очень сложную экологическую проблему. Вот не шарахались в сторону, а спокойно дали нам возможность эту проблему прекратить. Спасибо вам большое. И миграция. Очень хорошее предложение сделать. Прежде чем понять или бороться с этим явлением, нам надо понять его причины. Все не так просто, как нам порой кажется. Поэтому в самое ближайшее время первый этап, вот мы как раз в стадии находимся, мы встретимся с самими людьми, которые ездят на работу, которые среди вас. Многие ведь из вас тоже ехали туда и остались. Да? Вот, мы встретимся с этими ребятами и с ними поговорим, что у них в голове. Хотят ли они домой? Если хотят, то почему не приезжают? А если хотят, то какие, вот, что бы они хотели увидеть, получить и так далее. Поэтому мы поймем суть проблем, анализируем, потом примем решение. Можно еще прокомментировать? Да. Да, спасибо. Мы об этом и думаем. Вот, что посмотреть, это же там тоже очень разные люди, разные экономические статусы, разные возрастные. Вот мы соберемся, подумаем, ваше предложение, оно интересно, да, действительно. Вот как наших соотечественников возвращает Россия, здесь немножко другая, конечно, история, но вот об этом надо подумать. Пожалуйста. Хөрмәтле делегаттар, рәхмәт ҙур итеп һорауларҙы шулай уҡ яҙма рәүештә лә, тәҡдимдәрҙе яҙма рәүештә индерергә мөмкин. Һәм әйтеп үтәм, бит тағы ла бер нисә секция ҡалды, шуларҙың һуңғыһы региондар тарафынан ҡаралған һорауҙар. Һәм әле инде мәҙәниәт һәм сәнғәт секция буйынса беҙҙең Урал, Урал. Хөрмәтле Радий Фәритович, хөрмәтле коллегалар, бына беҙҙең секция бик актив рәүештә үтте. Беҙҙең секцияла әйтеп үтсә, бына был июнь айында ғына на государственном уровне была масса мероприятий, принятие новых нормативно-правовых актов, в том числе вот стратегия развития здравоохранения Российской Федерации 2025 года, где четко указом президента нашего Владимира Владимировича прописана роль общественных организаций в профилактике заболеваний и вообще в решении вопросов, которые касаются и реализации национальных проектов демографии и здоровья, здравоохранения, и участие, и активное продвижение государственной политики и участие в реализации государственных профилактических программ, которые направлены на формирование здорового образа жизни. Кроме того, есть сейчас уже утвержденное Госсоветом постановление правительства Российской Федерации о концепции добровольчества Российской Федерации до 2025 года. И поэтому ваше решение о выделении гранта на 50 миллионов для развития гражданского общества, Радий Фаридович, очень своевременно, и мы решили на секции данные, что нужно Курултаю активизировать работу по подготовке проектов и принимать участие, в том числе касающихся вопросов демографии, миграции, рождаемости и смертности. Спасибо. Рәхмәт. Бөтә тәкъдимдәрҙе лә беҙ резолюцияға, әлбиттә, кертәбеҙ һәм алтынсы секция күсәйек. Мәҙәниәт һәм сәнғәт секция буйынса кинорежиссер Айнур Юлай улы Асҡаровҡа һүҙ бирелә. Рәхмәт итегеҙ. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле Ҡоролтай делегаттары, Радий улы. Культура и искусство по теме «Вопрос развития культуры продвижения. Глобальное культурное пространство». У нас было 92 делегата из регионов России, Башкортостана и зарубежья. Заслушав и обсудив представленные доклады, участники секции рекомендуют: в сфере продвижения культуры и искусства инициировать принятие закона Республики Башкортостан о нематериальном культурном наследии народов Республики Башкортостан, активизировать работу по включению памятника археологии эпохи палеолита пещеры Ульгандаш и эпоса Урал-Батыр в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Внести предложение по созданию Башкирского национального культурного центра в субъектах Российской Федерации с факт проживания башкирского населения. Рассмотреть возможность создания творческой лаборатории искусствоведов, сценаристов, режиссеров, драматургов. В сфере народного творчества систематизировать работу Центра СНФ в Республиканском центре народного творчества. Внести предложение по созданию Дома национальных инструментов Курай, кубыз, колхоз, традиционных ремесел. В сфере театрального искусства смотреть возможность принятия внутреннего гастрольного плана учреждений культуры путем заключения договоров с муниципальными районами и городскими округами Республики Башкортостан на долгосрочный период. Рассмотреть возможность работы программного развития Башкирского национального театра, включающей проведение семинаров, фестивалей, конкурсов, проектов и по развитию национальной режиссуры. Итак, в сфере искусства. Рассмотреть возможность создания республиканской комиссии по содействию развитию кинопроизводства на территории Республики Башкортостан как коллегиального органа при Министерстве культуры Республики Башкортостан. Это некий аналог департамента кино. Финансирование кинематографа Республики Башкортостан отдельной строкой. Заключить соглашение о сотрудничестве в области развития кино и телепроизводства на территории республики между Ассоциацией продюсеров кино и телевидения и правительством Республики Башкортостан. Продолжить работу по системной поддержке развития башкирского кинематографа, в том числе путем государственного заказа. Взять на контроль внутренний прокат национального кино. Начать работу по продвижению башкирской культуры в качестве кинообраза, в том числе с использованием и при съемках исторических художественных фильмов и документальных фильмов. И также, поскольку киностудия Башкортостан является единственной организацией государственной, которая представляет башкирский кинематограф, усилить материально-техническую базу киностудии Башкортостан, а также рассмотреть создание Дома кино. В сфере менеджмента рассмотреть возможность создания профессионального продюсерского центра с использованием медиаресурсов БСТ, Курай ТВ, Радио Юлдаш, Юлдаш Плюс и прочее СМИ. Обеспечить эффективный менеджмент путем привлечения специалистов в учреждения культуры в сфере пиара, грантрайтинга, а также путем повышения квалификации театральных менеджеров. В сфере информационной поддержки переиздать, оцифровать театральные, литературные и музыкальные архивы, радио и телевидение. Создать специализированные программы на телевидении и радио, а также интернет-сайты. В сфере образования подготовить интерактивные учебные пособия по культуре Республики Башкортостан и обеспечить ими образовательные учреждения республики, обеспечить реализацию концертных программ, в том числе в форме лекторий, с учетом возрастного репертуара в образовательных организациях. В сфере спорта начать комплексную работу по возрождению этнического спорта, систематизировать работу по возрождению традиционных видов спорта как бренд нашей республики. И в сфере музейного дела осуществлять мониторинг состояния музеев, памятников выдающимся представителям башкирского народа, вносить предложения по открытию новых музеев и памятников за пределами и на территории Республики Башкортостан в местах компактного проживания башкирского населения. Рассмотреть возможность создания археологического музея Древняя Уфа на территории археологических раскопок Уфа-2. Спасибо за внимание. Спасибо, Айнур. Вот те пункты очень интересные. Их надо впить. Я бы, знаете, еще о чем задумался. Большое беспокойство у нас сейчас вызывает это культура населения. Я имею в виду, во-первых, материальная база. Я езжу много, и в каких только у меня экзотических зданиях не находятся сельские дома культуры. Вот именно, начиная с первого, так сказать, с мечети, завершая, по-моему, Салаватском районе там в бывшем здании путейских рабочих, вот немцы, которые причем строили, там находятся. То есть очень экзотично. Об этом. Но даже другое, что нам нужно подумать о том, кто придет туда, потому что вот то поколение работников культуры, которое сейчас есть, оно все-таки уходит потихонечку. Вот так люди на пенсию уходят, и вот, а молодежь не очень идет. Вот в эту программу. И вот Амина Евгеньевна здесь слушает, она знает эту хорошую проблему. Тоже надо посмотреть, если мы будем чувствовать, что вот так надо меры поощрения делать. Вот мы врачей поощряем, как фельдшеров поощряем и так далее. А вообще я предлагаю вот всем вместе, знаете, вот похлопать Амине Евгеньевне и нашим всем артистам, которые дарят вот культуру. Они очень развито, очень здорово работают. Спасибо вам большое. Можно вопросы вот в письменном виде все-таки обсудим? А у нас по времени регламента установлен. Коллеги, давайте вот... Хорошо, давайте, Ирина. Давайте мы внесем будущему исполкому, новому составу исполкома, предложение, чтобы обязательно этот вопрос еще отдельно рассмотреть. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, предлагаю перейти еще к седьмой секции. Это бизнес и кооперация. Предлагаю предоставить слово Байназарову Ильфату Загировичу. Пожалуйста. Пока Ильфат Загирович выходит, на самом деле, еще раз можно и Айнур Аскарова вспомнить, что недавно он вышло несколько фильмов, а один из самых знаменитых — это «Из Уфы с любовью», который все бы с удовольствием также смотрели. Радий Фәрит улы, хөрмәтле милләттәшләр, бишенсе Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының делегаттары. Добрый день, уважаемый Радий Фаритович, делегаты Всемирного Курултая Республики Башкортостан. Заслушав и обсудив доклады и выступления участников секции «Бизнес, вызовы и решения», отметим, что уровень развития предпринимательства среди башкир остается низким, не отвечает условиям рыночно ориентированной и глобализирующей экономики. Недостаточное развитие предпринимательства среди башкир, малочисленность представителей башкирского народа в сфере крупного, малого и среднего бизнеса, слабое вовлечение даже существующих бизнесменов в производство товаров и услуг подрывает экономическую самостоятельность башкирского народа. В этой связи секция «Бизнес, вызовы и решения» признает развитие предпринимательства среди башкир приоритетным направлением работы Всемирного Курултая башкир на ближайшее время и долгосрочный период. Ҡыҫҡаһында, Бөтә донъя башҡорттар ҡоролтайы конгрессының эшҡыуарлыҡ һәм саудалыҡ секцияһы күҙлегенән халыҡтың приоритет үҫеш юлдарының береһе эшҡыуарлыҡ булып тора. Предложений было очень много, разрешите огласить основные тезисы. В целях реализации этой приоритетной задачи необходимо для реализации и защиты прав, поддержки и реализации экономических инициатив и проектов развития предпринимательской активности среди башкирского населения создать ассоциацию предпринимателей при исполнительном комитете Всемирного Курултая Башкир с филиалами в районах, регионах нашей страны. В целях вовлечения башкир в предпринимательскую деятельность, содействие начинающим предпринимателям, учредить бизнес-центр Всемирного Курултая Башкир с филиалами в районах Башкортостана и субъектах Российской Федерации. Ежегодно проводить деловой форум «Бизнес-Курултай» с привлечением предпринимателей со всех регионов Российской Федерации, с проведением таких форумов «Бизнес-Курултай» на уровне районов Республики Башкортостан и регионов Российской Федерации. Также предлагаем рассмотреть 2020 год объявить в Республике Башкортостан годом этнического туризма. Секцияла, рәхмәт. Секцияла сығыш яһаусыларҙың мөрәжәғәттәрен резолюцияға индерелде һәм ҡоролтайға тапшырыласаҡ. Рәхмәт. Спасибо большое. Спасибо. Я даже вот этой секции поаплодировал, знаете, потому что вот совершенно в точку вы сказали вот о проблеме. Вот по сравнению с другими народами, вот там где-то в деревне башкирской на представители другого народа уже тут лавку поставили, там что-то уже сделали, мойку, чистку, стрижку, а у нас вот как-то вот в нашем народе такая, народ и предприимчивый вроде, но, вот, но не является это, наверное, главной нашей чертой. С этим надо вот что-то думать. Поэтому я предлагаю новому составу Курултая своей главной задачей, вот прям вот главной задачей это развитие предпринимательства, башкирского предпринимательства. Вот можете подумать сами, это главная задача. Я прямо вот поставил одного человека в ранге зама, который вот занимался вот этим. Знаете, какая интересная вещь? Я вот для себя как-то проанализировал. Ну, хотя бы раз вот, это все-таки нации, да. Но вот соберите вы один раз этих наших башкир, которые достигли успеха в бизнесе. Их не раз не собирали. Вот собрать их всех вместе. Вот. И попросить их две вещи. Первая вещь. Давайте вот мы, ну, научите, подскажите, что, возьмите какое-то шефство. А третье, вот их даже может, они, кстати, вот как правило, помогают. Они помогают своим родным селам, помогают городам, там, школам, где учились. Это систематизировать, это с ними просто посидеть, поговорить и, наконец, посмотреть, кто они такие. Они все у нас разбросаны, и вот с ними поработать, у них поучиться. Поэтому ассоциация бизнес-предпринимательства, то, о чем вы говорите. Я, Эльвира, готов посмотреть. Я не знаю, вот, насколько вам ваше помещение позволяет. Мы внесите предложение, давайте посмотрим. Если исполком заработает вот этой части, мы поможем. Это законное наше право, чтобы у вас необходимо для этого ресурс был. Ну и, конечно, очень шикарное предложение. Только я не знаю, вот насчет 2020 года, это этнический туризм. Знаете, вот мы должны его раскачать. Вот даже, знаете, не обязательно назвать этнический туризм. Он может быть гастрономический туризм, он может быть познавательный, научный. У нас, кстати, большой потенциал для туризма медицинского, потому что наши санатории гремят по всему миру, как хороший. Башкирский туризм, то есть знак башкирского туризма. Интерес невероятно большой. Мы просто в достаточной мере этим, на мой взгляд, не занимаемся. Вот, ну, правильно вы обратили внимание, что вот здесь вот есть потенциал. Этот потенциал даст и, кстати, точку развития тех же сел, деревень наших и даже дальних районов. Вот, знаете, сколько туристов проходит через Бурзянский район? Каждое лето вот так вот по экспертам 40 тысяч. Представляете? Мы сейчас, я вот сейчас это объявлю, и меня, может, критикуют, но и мусора полно, и инфраструктуры нет. Инфраструктуру, вот когда мы дадим, я просто объявляю, вот когда мы сделаем, друзья, для туристов инфраструктуру приезжих, мы будем думать о туристическом сборе. Нам и об этом тоже подумать надо. Но пока мы должны еще завлечь туриста, а потом только начинать с ним. Вот на самом деле, вот, здесь коллеги правильно отмечают, даже среди студентов, выпускников сейчас провели опрос, а сколько из студентов готовы свое дело открыть? 3%, не больше. И мы вот с сентября месяца, начиная с Министерства образования, в Демском районе пилотный проект в школах внедряем, вот, работаем нашими профессорами, именно предпринимательская грамотность, чтобы с 5-6 класса. Я просил бы, понятно, у нас больше теории, но вот с учетом того, что здесь правильно для практики, и вот нам такие практики необходимы, которые с нашими теоретическими языками, свои практические знания применили, и детям это было бы, конечно, еще более полезно. Я думаю, мы в любой район, мы вот в Демском пробуем, а потом, может, в следующем, 2020 году мы планируем это уже транслировать в школу, что действительно учить с детства этому всему, в том числе, естественно, наших башкирских ребятишек. Спасибо огромное экспертам. А на самом деле, в начале беседы мы тоже не говорили про стереотипы, которые сложились у нас в обществе. Действительно, нет такого стереотипа, что башкир – это равно предприниматель, но есть о чем поработать, значит, будем все вместе работать. У нас секция по средствам массовой информации, и хотел бы предоставить слово главному редактору газеты «Башкортостан» из Вадут Гайфулович Хаков. Пожалуйста. Хәйерле кис, Радий Фәрит улы, хөрмәтле милләттәштәр. Секция ултырышы медиа берләшмәндә ижади аралашыу, власть киң мәгълүмат саралары араһындагы үзара бәйләнеш мәйданына әверелде. Ҡатнашыусылар билдәләүенсә, киң мәгълүмат саралары Рәсәйҙә һәм ситтә граждандарҙың демократик йәмғиәтен үҫтереүҙә ҙур әһәмиәткә эйә. Билдәләнеүенсә, төбәк, шул иҫәптән милли журналистика Рәсәйгә күп төрлө киң мәгълүмат саралары системаһының бер өлөшөн тәшкил итә. Йоғонто яһау өсөн тейешле ресурстарға административ, демографик һәм милли факторҙар йыйылмаһына эйә. Хәҙер мәғлүмәттәр йәмғиәтендә интернет ресурстар мөһим роль уйнай. Ул дәүләт һәм йәмғиәттең иң асыҡ, ирекле, оператив һәм аҙ сығымлы мәғлүмәт ресурсы. Һуңғы йылдарҙа Башҡортостан Республикаһы ла ошо ресурстарҙың йылдам үҫеше күҙәтелә. Ватандаштарыбыҙҙың энтузиазмы менән республиканың интернет энциклопедияһы булараҡ Башҡорт Википедия төҙөлә һәм үҫә бара. Әммә тейешле финанс ярҙамы күрһәтелмәй тороп, проект тулы ҡеүәтендә тормошҡа ашырыла алмай. Донъя интернет селтәрҙәрендә инглиз телендә Башҡортостан тураһындағы электрон мәғлүмәт етмәй. Республика интернет ресурстарын мәғлүмәт технологик һәм кадрҙар йәмғиәтен тәьмин итеүҙе әүҙемләштереү шарт. Бөгөн Башҡортостандың мәғлүмәттәр менән нығытылған өр-яңы брендтарын булдырырға, теләһәк уларҙы юғары технологик кимәлдә эшләргә һәм дөйөм донъя күләмендәге мәғлүмәт продукты рәүешендә тәҡдим итергә тейешбеҙ. Рәсәй Федерацияһы субъекттарының төбәк телекомпаниялар, шул иҫәптән төбәктәрҙең дәүләт телдәрендә тапшырыуҙар алып барған милли каналдар, шул муниципаль каналдар беренсе, икенсе мультиплекс тороп ҡалды. Билдәләнгәндәр нигеҙендә секция ултырышында ҡатнашыусылар ҡарар итте. Беренсе, Рәсәй Федерацияһы етәкселегенә төбәк телеканалдарын һанлы эфир мультиплексына индереү мөмкинлеген ҡарауҙы һорап мөрәжәғәт итергә. Икенсе, Башҡортостан Республикаһының башҡарма власть органдарына Башҡортостан Республикаһының дәүләт телдәрен һәм Башҡортостан Республикаһы халыҡтар телдәрен һаҡлау үҫтереү дәүләт программаһын тормошҡа ашырыу нигеҙендә башҡортса анимациялы һәм телевизор фильмдар төшөрөүгә булышлыҡ итеү тәҡдиме менән мөрәжәғәт итергә. Өсөнсө, Башҡортостан Республикаһы хөкүмәтенә мәғлүмәт сараларына социаль селтәрҙәрҙә контент булдырыу һәм дәүләт ярҙамы күрһәтеүҙе дауам итеү зарурлығы тураһында мөрәжәғәт ебәрергә. Өсөнсө, Башҡортостан Республикаһының дәүләт телдәрендәге мәғлүмәт саралары өсөн айырым маҡсатлы уҡыу, уҡытыу алымдарынан файҙаланып, журналистика һәм тәржемә өлкәһендә кадрҙар әҙерләүгә студенттар һәм Башҡортостан Республикаһы дәүләт телдәрендәге киң мәғлүмәт сараларында стажировкалар системаһын ойоштороуға һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән саралар комплексын тормошҡа ашырырға. Бишенсе, аҙ тәьмин ителгән граждандарға мәғлүмәттәр алыуҙа, баҫма киң мәғлүмәт сараларына яҙыуҙа, интернеттан файҙаланыуҙа ярҙам алымдары ғәмәлгә индерергә. Алтынсы, Бөтөн донъя башҡорттар ҡоролтайы башҡарма комитетына башҡорт Википедияһын үҫтереүгә фәнни методик матди финанс ярҙамы күрһәтеү тәҡдиме менән сыға. Етенсе, Башҡортостан Республика халыҡ телдәрендә мәғлүмәт материалдарҙы сифатлы тәржемәләүҙе ойоштороу өсөн тәржемә үҙәген асырға һәм берҙәм интернет ресурс булдырырға. Һигеҙенсе, Тамыр балалар медиа үҙәген төҙөү Анимация студияһын булдырыу тураһында ҡарар. Әлбиттә, башҡорт телендә сыҡҡан гәзиткә, матбуғатҡа яҙылыуҙы өлкәһендә ҙур эштәр башҡарыу, сөнки был өлкәгә килгәндә халыҡ берлеген юғары ошо өлкәлә башҡорт матбуғатына, башҡорт гәзиттәренә ҙур ярҙамға мохтаж. Беҙ ошо ҡарарға килдек. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт, Ғәйфулла улы. Бөтәһе лә аңлашылды, ахыры, бөтәһе лә бик дөрөҫ тап килгән резолюция һәм ул дөйөм резолюция, әлбиттә, инеп китәсәк. Һәм киләһе беҙҙең һуңғы секция. Алтай Георгиевич, можно добавлю? Конечно. Ысынлап, беренсе тәҡдимдәрҙән булып мультиплекс тураһында һорау күтәрелде. Был проблемала беҙ өҫтөндә бер 5 йыл эшләйбеҙ. Федераль үҙәк менән төрлө бәхәстәргә кереп бөттөк инде. Үҙегеҙ беләгеҙ әле, федераль законға үҙгәрештәр индерелде. 21-нсе кнопка, хәҙер беҙҙең каналы Башҡортостанда 21-нсе кнопка бит инде. Һәм хәҙер мына муниципаль каналдар 22-нсе кнопка бирер өсөн федераль законға ла сыҡты. Ул закондар мына хәҙер өсөнсө беҙҙең шундай аҙым булыр тип ышанабыҙ. Региондарға рөхсәт биреләсәк мультиплексҡа инергә. Һәм ысынлап та бик мөһим һорау мультиплексҡа инеү. Әммә ләкин бөгөн беҙҙең Башҡортостан юлдаш телеканалы телеканал ғына түгел, рус әйткәндә институт управления территорией, бөтәһе лә көтөп алған телеканал, бөтә халыҡты берләштергән телеканал. Шуңа бик мөһим һорау күтәрегеҙ. Икенсенән, әйтерем, бына беҙҙең секцияға ла бәйле әйтеп киттек бит инде, матди яҡтан беҙҙең мәктәптәр, балалар баҡсаларында бөгөн контент кәрәк, цифровой контент. Һәм ошо контент тип әйтәбеҙ инде, бөгөн балаларға ниндәйҙер анимация тип әйтегеҙ бит инде, шундай төрлө-төрлө ҡыҙыҡ формала эшләнгән дидактик материалдар уҡытыусыларға, тәрбиәселәргә, балалар баҡсаһында ошондай башҡорт телендә эшләнгән контент бөгөн бик мөһим, бик кәрәк. Һәм әлбиттә беҙҙең нишләп бөгөн балаларыбыҙ бөтәһе лә рус телендә асыла. Бөгөн бөтә телевизорҙа яңғыраған, радионан ишетәләр бөтә рус телендә. Шуңа мөхит тыуҙырыр өсөн бөгөн беҙгә заман цифровой контент кәрәк. Һәм әлбиттә бына резолюцияға кергән икән, контент тураһында 21-нсе мультиплекс тураһында тәҡдимдәр бик мөһим. Рәхмәт. Рәхмәт, ҙур итеп. Залдан һорауҙар бар. Ҡабул итә алмайбыҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ваҡыт бик тығыҙ. Әйҙәгеҙ, һеҙҙең һорауҙарығыҙҙы яҙма рәүештә мөмкин булһа, әйҙәгеҙ. Давайте так, мы сделаем. Я плохо, во-первых, слышал. Вот, мои помощники здесь, подойдите, пожалуйста, возьмите данные. Вы же с Уфы? И где-то давайте через неделю, на следующей неделе все в командировке, через неделю придете ко мне и просто расскажете, ладно? Давайте так сделаем. Спасибо большое, коллеги делегаты. Давайте мы не будем пользоваться все-таки временем, которое предоставлено на обсуждение секции, для того, чтобы можно будет остаться, вопросы задать в письменном виде, мы обязательно это обсудим. И перед тем, как перейти к завершающей секции, я хотел бы предоставить слово Салихову Азату Рафкатовичу, заместителю губернатора Свердловской области. Беҙҙең Салауат ҡалаһынан сыҡҡан егет. Рәхим. Һаумыһығыҙ, дуҫтар, уважаемый Радий Фаритович, уважаемые гости, делегаты Всемирного Курултай башкир. Я от имени всех башкир Свердловской области, от имени нашего губернатора Свердловской области Евгения Владимировича Куйвашева, от всех жителей Свердловской области приветствую вас и хотел бы поблагодарить за личное приглашение, Радий Фаритович, вас, что пригласили на это мероприятие. Большое спасибо. Здесь присутствуют делегаты Свердловской области, их более 15 человек. И, конечно, мне, человек, родившемуся в Башкирии, в городе Салавате, конечно, почетно вдвойне быть на пятом Курултае башкир. Я хотел бы сказать, что Всемирный Курултай за 24 года показал и доказал свою востребованность. Эффективность, в частности, и не просто собираться здесь поговорить, порой я могу оценивать это со стороны других территорий, субъектов, где люди отмалчиваются, а потом за спиной высказываются. Здесь же, не боясь, встают и говорят напрямую главе, обращаются с вопросами разного характера. И, конечно, для поиска решений этих волнующих вопросов и определения стратегии развития башкирского народа и установления деловых качеств, конечно же, укрепления дружбы, многое нужно сделать. Не только главе республики, его команде, тех людей, которые собрались здесь. Ведь на территории Российской Федерации проживает большое количество башкир. Еще в 2011 году правительством Республики Башкортостан и правительством Свердловской области было заключено соглашение как торгово-экономическое, научно-техническое, культурное сотрудничество. Но наши взаимоотношения не основаны только на соглашении. Они основаны на дружбе, добром соседстве и, конечно же, добром соседстве, проверенном времени. Деловые и культурные связи установлены не только между Екатеринбургом и Уфой. Они восстановлены и установлены между нашими муниципальными образованиями, районами. Так, например, Артинский городской округ Свердловской области взаимодействует с Мичлинским районом Республики Башкортостан, город Красноуфимск, Красноуфимский район с Белокатайским, Мичлинским, Дуванским, Салаватским, Кигинскими районами. Сегодня в Свердловской области проживает более 31 тысячи наших земляков. И напомню, что 164 национальности проживают в Свердловской области. Ну и башкиры, мы знаем все, это уникальный народ с богатой историей, традицией. Мы сегодня многое что услышали хорошее. И уверен, что этот праздник не закончится, он будет и показано культурное наследие. И, конечно же, те традиции, колоссальные экономические, научные прогрессы. Соответственно, народ этот важен и вдохновлен духовным потенциалом. Самое важное, я услышал очень важную мысль от временно исполняющей обязанности главы республики, о том, чтобы сохранить и развивать башкирскую культуру и башкирский язык. Традиции, уделять особое этому внимание, как со стороны правительства. Наше правительство уделяет этому большое внимание, национально-культурному объединению. 2019 год, он очень богат, конечно же, на все мероприятия. Они связаны со столетием образования нашей родной республики Башкортостан. Эти празднования уже начались, казалось бы, закончились в Башкортостане. Да нет, эта волна доходит до территории субъектов. И у нас в Свердловской области продолжаются эти праздники. Как говорят, столетний юбилей нужно отмечать год. И надеюсь, и все здесь делегаты, культурное объединение. И мы гордимся работой. Вот, очень приятно. Екатеринбургское региональное общество татарской, башкирской культуры имени Мажита Гафури, председатель Суфхат Лутфулович Надыров. С начала этого года уже прошли дни башкирской культуры. Этнографическая выставка традиционная мы сделали, торжественное собрание провели, примерно такое же, как и здесь, к столетию Республики Башкортостан. Ну и, конечно же, к столетию, извиняюсь, столетию со дня рождения Мустая Карима мы издали вот такую вот книгу «Долгая дорога Мустая Карима», 247 здесь стихотворений, произведений. Я потом первому вручу уже Радию Фаритовичу, ну и обещаю завтра уже на мероприятие на Ишимбайском районе. Я тут много их привез, две пачки, две упаковки. Надеюсь, раздам нашим делегатам и гостям. Очень важно передавать из поколения в поколение национальную культуру, сохранять колорит национальной поэзии. И правительством Свердловской области в этом юбилейном году не только выпущена эта книга, мы продолжаем проводить различные мероприятия. Впереди много интересных фестивалей, конкурсов, праздников. Ну и, конечно же, мы не можем не обойтись. Ежегодно мы проводим у нас Сабантуй, где собираются более 12 тысяч человек, у нас приезжает. Мы постоянно, ну и сложившаяся традиция, мы ее проводим в Сысерском районе Свердловской области, конно-спортивном клубе «Белая лошадь». И Сабантуй всегда, он пользуется популярностью, всегда переходит таким большим спортивным, культурным, национальным, традиционным. И участники показывают нам многое, что могут сделать. И не только показав именно тем, что могут работать. Вы знаете, я здесь бы, Радий Фаридович, сказал, почему у нас не развивается бизнес. Вы правильно сказали, в любой деревне, даже в моей деревне, той родной, только не башкиры открывают эти лавочки. Вы знаете почему? Вот мне так кажется. Потому что башкиры не лавочники, они трудяги. Спасибо, Азат Рафкатович. Спасибо. Спасибо. И, конечно же, уважаемый Радий Фаридович, пользуясь случаем, я хотел бы и вас, и делегатов именно с Башкортостана пригласить на личное приглашение от имени Евгения Владимировича. Я знаю, что вы друг друга знаете. И, конечно же, посылаю он сюда. Он мне высказал одну, мне кажется, которую вы должны поддержать мысль. В сентябре месяце Радий Фаридович избираться. Я знаю и вижу, каким вдохновением и какой работой он проникся, работая в республике. Я прошу всех башкир в Башкортостане поддержать Радия Фаритовича. Мы же, в свою очередь, башкиры Свердловской области всячески поддержим. Я, конечно же, спасибо большое, земляки. Спасибо. Я, конечно же, хотел бы поддержать и весь наш пятый всероссийский Курултай. Я, конечно же, желаю, чтобы наша республика процветала, росла и была не менее Свердловской области. Ведь башкиры, они всегда впереди. Алга! Спасибо большое, Азат Рафкатович. Спасибо большое. Спасибо большое, Азат Рафкатович, за столь такое содержательное и эмоциональное выступление. И хотелось бы передать слово по одной еще секции, по завершающей. Төбәктәрҙәге башҡорттар секцияһы буйынса Ханты-Манси автономиялы округы башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе Рәүҙәт Абдулхаҡ улы Ҡолмәмбәтовҡа. Рәхим итегеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле Радий Фәрит улы, ҡәҙерле милләттәштәр. Я делегирован озвучить предложение проекта резолюции участников секции Башкирии в регионах. Обсудив историю современное состояние, перспективы развития башкир России, дальнем и ближнем зарубежье, участники секции отмечают, что Республика Башкортостан, как историческая родина и единственное место в мире консолидации башкирской нации, оказывает всемирное содействие всестороннему социальному и духовно-культурному развитию башкир, включая башкирскую диаспору. И участники секции рекомендуют включить, максимально использовать существующие соглашения о сотрудничестве с субъектами Российской Федерации, иностранными государствами и их регионами для удовлетворения социально-экономических, национально-культурных и духовных потребностей проживающих в них башкирского населения. Радий Фаридович, когда вы сегодня в своем приветственном слове сказали о поддержке башкир в регионах Российской Федерации и за рубежом, это ваше предложение было воспринято бурными аплодисментами. И мы уверены, что такая поддержка будет оказана Потому что мы видим по делам Радия Фаритовича, если он сказал, он обязательно сделает. Участники секции предлагают именно в этом вопросе принять новые государственные программы Башкирии в регионах на 2020-2030 годы, куда войдут все те пункты поддержки башкир, которые живут за пределами Башкортостана. Продолжить развитие сотрудничества городов и районов Республики Башкортостан с муниципальным образованием регионов Российской Федерации, с компактным проживанием башкирского населения, а также с муниципальным образованием стран СНГ и других зарубежных стран. Расширять практику подписания соглашений на муниципальном уровне. Создать в регионах России башкирские историко-культурные центры, как центры гуманитарного и делового сотрудничества с отечественниками. Возобновить работу по привлечению учащихся для обучения в инновационных учебных заведениях Республики Башкортостан для талантливой и одаренной башкирской молодежи, проживающих в регионах Российской Федерации и стран СНГ. Если мы эту работу сделаем, мы как раз и начнем тот призыв Радия Фаритовича выполнять, чтобы мы возвращались в Башкортостан, здесь работали, здесь жили и приумножали богатство нашей республики. И следующее. Необходимо разработать государственную программу для возвращения и переселения соотечественников, работающих в регионах Российской Федерации, в том числе вахтовым методом в других регионах России. Спасибо. Вот я коротко основные озвучил. Спасибо. Уже сказал, и поручение уже оформляют. Я его подпишу в понедельник. Нашему Минфину представить предложение по финансированию программы, потому что, вот вы знаете, у нас волнообразно так идет. Были моменты в истории нашего народа, нашей республики, когда мы активно занимались и работали по поддержке наших башкир, проживающих в других регионах. Где-то это было лучше в какие-то годы, где-то хуже. Были общественные у нас и представители республики, может быть, и об этом задуматься. Поэтому весь комплекс мер, который вы предлагаете, надо вам проработать, а мы обеспечим его, соответственно, организационно и финансово. Мне очень понравилась вот эта история, где, может быть, нам действительно какой-то резерв для все-таки формирования и увеличения нас, башкир, и не только башкир, вообще всех даже наших земляков. Вот Министерство образования, давайте мы подумаем, что можем мы предложить детям, которые проживают. Ведь башкиры ведь не только там живут, в крупных, сильных регионах, где есть университеты сильные, а есть в далеких регионах, где с большим удовольствием, наверное, приехали бы здесь. И мы здесь не можем нарушать требования равных условий, но мы можем подумать, ведь люди еще могут прийти поступить, потом возникают вопросы, на что жить и как жить. Поэтому, но это я вот сразу говорю, вот здесь вот все слушаете, если медицинский университет приедут, вот мы, очень много мер поддержки, поэтому вот особенно медики нам нужны, да в принципе и учителя нам нужны, и другие, поэтому вот это предложение очень интересное. И я уже вот поручение нашему Министерство образования дам. Вот наш тоже резерв и наш ресурс. Рәхмәт. Спасибо большое. Давайте все-таки по вопросам мы договорились в письменном виде подавать. У нас отработали все 8 секций. Мы услышали все резолюции. Объединенную резолюцию у нас редакционная комиссия отработает. Ну и заключительное слово, если можно, Радий Фаритович, в целом по всем секциям и резолюциям. У нас будет возможность, я лучше по-другому. Во-первых, хорошо, что мы 2 дня работаем, с вами не прощаемся. Завтра встречаемся, всех приглашаем, все организовано. В этом году решили у горы, священной горы для нас провести мероприятие. Будет интересно, с хорошим настроением. Она. Уважаемые коллеги, Радий Фаритович, огромное спасибо, что вы пришли и в первой части, вы дали посылы нам, и после работы секции мы, конечно же, услышали, наши делегаты услышали конкретные предложения, которые мы, конечно же, все приложим усилия, чтобы они осуществили. Спасибо огромное, Радий Фаритович. Спасибо. Уважаемые коллеги, не расходитесь, пожалуйста. У нас еще осталась рабочая часть. Друзья, не расходимся. Уважаемые делегаты, не расходимся. У нас предполагалось еще 15 минут перерыв, но мы перебрали регламентом, поэтому предлагается рабочие моменты сейчас же обсудить. И дальше, конечно же, будет концертная программа и оставшаяся развлекательная часть. Уважаемые коллеги, хотели бы предоставить слово ревизионной комиссии по итогам работы Курултая до 2019 года и предлагаем слово председателю ревизионной комиссии Кускильдину Кинье Сагитовичу. Пожалуйста, Кинье Сагитович. У нас еще несколько рабочих моментов, которые мы должны обсудить, принять решение, и далее мы сможем быть свободны. Кинья Сагитович, пожалуйста. Рәхмәт. Хөрмәтле президиум, мөхтәрәм делегаттар һәм ҡунаҡтар. Мәғлүм булыуынса, 2015 йылда үткән 4-нсе Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайында ошо ижтимағи ойошманың өс кешенән торған контроль ревизия комиссия һайланғайны. Ошо контроль ревизион комиссия үҙ положениеһын яңы редакциялар раҫланы һәм 2016-2017 йылдарҙағы финанс хужалыҡ эштәренең йомғаҡтары тикшерелде. Бухгалтерия эшендәге етешһеҙлектәр төҙәтелде. Положениеға ярашлы комиссия штат тәртибенең күҙәтелеүе, ҡабул ителгән пландарҙың һәм ҡарарҙарҙың үтәлеү-үтәлмәүен тикшерә, башҡарма комитет ағзаларының уставты боҙмауын, эске норматив документтарҙың теүәл үтәлеүен контролдә тота. Бөтөн донъя башҡорттары ҡоролтайы әлеге ваҡытта Рәсәй субъекттарында булдырылған 37, сит илдәрҙә 35 ойошманы берләштерә. Бынан тыш республиканың һәр ҡала районында ҡоролтайҙар эшләп килә. Уставҡа ярашлы Бөтөн донъя башҡорттары ҡоролтайы һәм уның башҡарма комитеты алда һанап үтелгән ойошмаларҙың эшен координациялай һәм үҙенең эшмәкәрлеген дәүләт субсидияһы, спонсорлыҡ ярҙамы, төрлө гранттар алыу һәм башҡа төрлө килемдәр иҫәбенә алып бара. Дәүләттән бирелгән субсидия хеҙмәт хаҡына түләүгә, элемтә, транспорт сығымдарына ҡапларға, канцелярия кәрәк яраҡтарын, методик әҙәбиәт һатып алырға, газет журналдарға яҙылырға һәм башҡа маҡсаттарға тотонола. Республика бюджетынан ҡоролтайға әгәр ҙә 2016 йылда 2 миллион 429 мең бүленһә, 2017 йылда был һан 3 миллион 279 мең булды. 2018 йылда 3 миллион 300 мең субсидия булһа, айырым Рәсәй милләтенең берлеген нығытыуҙа һәм этно-мәҙәни үҫеш буйынса программала махсус грант бүленде 13 миллион 300 мең аҡса. Һеҙ белеүегеҙсә, был дәүләтебеҙҙең яғынан күренеп торған ярҙам республика етәксеһе вазифаһын үтәй башлаған Радий Фәрит улы Хәбиров килгәс эшләнде. Ошо осорҙа 4 йыл эсендә башҡарма комитеттың ултырышында ойоштороуға һәм үткәреүгә 2 миллион 300 мең аҡса, район, ҡала һәм башҡа төбәктәрҙә ҡоролтайҙар әҙерләп үткәреүгә 3 миллион 200 мең һум үтте. Түңәрәк өҫтәлдәр, төрлө семинарҙар, конференциялар, форумдар, юбилейҙар, конкурстар, мәҙәниәт көндәре ойоштороуға бөтәһе 6 миллион 570 мең аҡса бүленде. Район һәм ҡала ҡоролтайҙарына методик ярҙамға 1 миллион 710 мең аҡса тотонолған. Был сығымдар бөтәһе лә документтар менән раҫланған һәм Мәҙәниәт министерство яғынан контролдә тотолдо. Бөтөн донъя башҡорттары ҡоролтайының 4-нсе ҡоролтайында 60 кешенән торған башҡарма комитет һайланғайны. 4 йыл ашыу ваҡыт эсендә уның составы байтаҡҡа үҙгәрҙе. 10 кеше уставтың 6.11 пунктына ярашлы ағзалыҡтан үҙе теләп сыҡты. Кемдәр йәшәү урынын, эш урынын алмаштырыу сәбәпсе китергә мәжбүр булды. Кемдәрҙер дәүләт хеҙмәтендә эшләү арҡаһында үҙ теләге менән китергә мәжбүр булды. 4 кеше исполком ултырышына йөрөмәгән өсөн сығарылды. Улар урынына капсы формаһында 21 кеше башҡарма комитетҡа ҡабул ителде. Уставҡа ярашлы башҡарма комитет төрлө йүнәлештәр буйынса комиссиялар эшләне. Уның тураһында ентекләп мин һөйләп тормайым. Отчет докладта һеҙ аны ишеттегеҙ. Ҡоролтай тарихында башҡорт халҡын үҫтереү, ҡоролтайға булышлыҡ итеү йәһәтенән бер нисә фонд булдырылғайны. Ошо көндә башҡорт милләтен үҫтереү фондында расчет иҫәбе ябыҡ, аҡсаһы юҡ. Икенсе фондта ла шул уҡ күренеш. Шуға ла киләсәктә лә беҙ башҡарма комитетҡа тейешле фонд булдырыуға, башҡорт халҡын ҡоролтайҙар үткәреүгә ярҙам итеүгә, беҙҙең эшҡыуарҙарҙы йәлеп иткән фонд булырға тейеш, эшләргә тейеш тигән тәҡдим кертәбеҙ. Уны актив әүҙем беҙҙең берәй делегатҡа ҡушыр кәрәк тип уйлайбыҙ. Ҡоролтай башҡарма комитетында штатында ошо көндә ҡоролтайға әҙерлек менән бәйле 16 кеше эшләй. Уларҙың хеҙмәт хаҡы юғары тип әйтеп булмай, әлбиттә, ләкин халыҡ өсөн көнө-төнө арымай талмай улар бөгөн дә эшләй. Шулай ҙа беҙ ревизия эшләгәндән һуң бухгалтерия документтары нормаға ярашлы тип һананыҡ. Баланс иҫәп хисаптары ваҡытында налог органдарына ваҡытында тапшырыла. Әлбиттә, күп кенә һорауҙар бар ине. Беҙ яңы етәксе килгәс, Данир Әхмәдиевич, ул һорауҙарҙы беҙ хәл иттек. Ошо көндә бухгалтерияға беҙҙең һорауҙарыбыҙ юҡ. Законға ярашлы, әгәр ҙә беҙ федераль закон ойошмалар тураһында законға ҡулланып эшләһәк, беҙҙең күп кенә һорауҙарыбыҙ булмаҫ ине. Һәм киләсәктә лә беҙ бер генә тәҡдимебеҙ бар. Әгәр ҙә бөтә башҡарма комитет ағзаларын һәр ваҡытта башҡарма комитетҡа йыйыу ауыр булғас, совет ойошторолғайны. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ул совет беҙҙең уставта юҡ. Шуға ла беҙ тәҡдим кертер инек. Иң тәүҙә юстиция министрлығында уны теркәргә кәрәк, чтоб айырым советты законлы нигеҙҙә йыйып, күп кенә һорауҙарҙы хәл итергә мөмкинлек булыр ине. Шулай уҡ бөгөнгө ҡоролтайҙа ҡабул ителәсәк документтар конкрет һәм тормошсан булырға тейеш. Ул ысын мәғәнәһендә милләтебеҙҙе үҫтерергә һәм милли үҙаңын күтәрергә ярҙам итергә тип уйлайбыҙ. Хөрмәтле делегаттар, беҙ 2015 йылдан 2019 йылға хәтлем эшләгән башҡарма комитеттың эшен ыңғай баһаларға тәҡдим итәбеҙ. Башҡарма комитет ағзаларына һәм киләсәк контроль ревизион комиссияға уңыштар, әүҙем булырға һәм арымай талмай халыҡ өсөн хеҙмәт итергә өндәйбеҙ. Бөгөнгө беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа шундай ыңғай сәйәси үҙгәрештәр булғас, беҙгә бик күп мөмкинлектәр асылды. Шуға ла киләсәк яңы составҡа был ҙур бурыс һәм яуаплыҡ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ильяс Сәйетович, ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең тағы ла ваҡыт яғы бик тар. Шуның өсөн, хөрмәтле делегаттар, һәм килә һорауҙы әйтеп үтер инем. Һүҙ редакцион комиссия ағзаһы Башҡортостан Республикаһы Милли архивтың бүлек етәксеһе Азат Шакирйән улы Ярмуллинға бирелә. Беҙҙең резолюция буйынса ниндәй эштәр хәҙер башҡарыла һәм һуңғараҡ ниндәй эштәр башҡарыласаҡ? Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәштәр, хөрмәтле президиум, әле һеҙ секцияның етәкселәрен тәҡдим иткән тәҡдимдәрҙе ишеттегеҙ. Шуға күрә лә редакцион комиссия был тәҡдимдәрҙе йыйып, уның өҫтөндә эш алып бара. Резолюцияны минеңсә яңғыраған тәҡдимдәрҙе яңынан ҡабатлап тороуҙың кәрәге юҡтыр тип уйлайым. Дөйөмдәрен генә атып үтеп китергә рөхсәт итегеҙ. Әлбиттә, Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетына башҡорт халҡының үҫеш стратегия концепцияһын эшләүҙе Башҡортостан Фәндәр академия һәм фәнни йәмәғәтселек менән дауам итергә һәм Айыҡ ауыл конкурсын йыл һайын үткәреүҙе дауам итергә һәм әлбиттә киң мәғлүмәт сараларында һау сәләмәт тормош рәүешен пропагандалауҙы әүҙемләштерергә, ауыл биләмәләрендә социаль экология идеологияны формалаштырыуға йүнәлтелгән саралар комплексын үткәрергә һәм яҡлап, яҡларға яҡлап ярҙам итергә тигән тәҡдимдәр. Шулай уҡ бында яңғыраны бит инде бизнес буйынса секцияла Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетында бизнес үҙәкте булдырырға тигән, бында тергеҙергә тип әйтергә була, сөнки ул заманда булды һәм әлбиттә йыл һайын бизнес ҡоролтай үткәрергә тигән тәҡдимдәр булды. Башҡортостан дәүләт йыйылышына ҡоролтайға республикала һәм төбәк башҡа төбәктәрҙә нәшер ителгән башҡорт матбуғатына даими ярҙам күрһәтеүҙе тәьмин иткән закон проектын ҡабул итергә тигән тәҡдим. Башҡортостан Республикаһының матди булмаған мәҙәни мираҫы тураһында закон ҡабул итеү инициативаһы менән сығырға. Башҡортостан хөкүмәтенә 2020-30 йылдарҙа Башҡортостан Республикаһында милли мәғарифте үҫтереү концепцияһын ҡарарға һәм ҡабул итергә тигән тәҡдим. Башҡортостан Республикаһының хөкүмәтенә шулай уҡ әле яңғыраны 2020-30 йылдарға Рәсәй Федерацияһы башҡорттары исемле яңы дәүләт программаһын эшләп ҡабул итергә тигән. Шулай уҡ был фекерҙәр яңғыраны. Башҡортостан Республикаһының Мәғариф министрлығына Республиканың Рәсәй Федерация төбәктәрендә башҡорт теле уҡытыусылары өсөн йыл һайын күсмә семинарҙар үткәрергә, дәреслектәр, уҡыу методик әсбаптары менән тәьмин итергә, республика бюджеты иҫәбенә дәүләт заказы аша башҡорт халҡының тарихына арналған китаптарҙы һәм уҡыу әсбаптарын үҙәкләштереп нәшер итеү тәжрибәһен тергеҙергә, Рәсәй төбәктәрендә һәм сит илдәрҙә Рәсәй төбәктәрендә һәм сит илдә йәшәгән һәләтле башҡорт йәштәрен Башҡортостан Республикаһының алдынғы уҡыу йорттарына белем алыуға ылыҡтырыу буйынса эште тергеҙергә. Муниципаль берәмектәргә һәм ҡала округтары хакимиәттәренә белем биреү үҙәктәрен ойоштороу маҡсатында, башҡорт белем биреү үҙәктәрен ойоштороу маҡсатында башҡорт лицей һәм гимназияларына башҡорт балалар баҡсаларын беркетеү мәсьәләһен дә күтәрергә. Ә инде республиканың спорт һәм йәштәр сәйәсәте министрлығына милли спорт төрҙәре буйынса оҫталыҡ дәрестәрен ойоштороуға һәм әлбиттә үҙәктәр булдырырға. Һәм дә тағы бер мөһим мәсьәлә, Башҡортостан Республикаһының юғары уҡыу йорто ректорҙары советына федераль исемлеккә ингән олимпиадалар, тыуған телдәр буйынса конкурстар еңеүселәренә, шулай уҡ башҡорт теле буйынса берҙәм төбәк имтиханын уңышлы тамамлаусыларға вуздарға уҡырға ингәндә өҫтәмә балдар биреү мөмкинлеген ҡарарға. Башҡортостан Республикаһының Әлбиттә, тағы бер фекер, бик мөһим фекер яңғыраны. Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы менән берлектә Рәсәй Федерацияһы киң мәғлүмәт саралары агентлығына, Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы менән берлектә Рәсәй Федерацияһы етәкселегенә төбәк телеканалдарын һанлы цифр мультиплекстарының береһенә индереү мөмкинлеген ҡарауҙы һорап мөрәжәғәт итергә тигән. Һәм дә мин әлбиттә бөтә әйтелгән фекерҙәрҙе уҡып тормайым, мөһимдәрен генә әйтеп китәм. Һәм әлбиттә Радий Фәрит улы әйткән фекерҙәрҙе лә иҫәпкә алып, был редакцион комиссия тарафынан резолюция тулыландырыласаҡ, камиллаштырыласаҡ. Әлегә инде был резолюцияны нигеҙҙә. Хөрмәтле делегаттар, саҡ ҡына сабырлыҡ, тағы ла бер 10 минут кәрәк буласаҡ. Ошо Азат Шакирйән улы әйткән резолюция проектын нигеҙ итеп ҡабул итергә тәҡдим ителә һәм мында тауыш биреү кәрәк мотлаҡ. Кемдәр ошо резолюция нигеҙ итеп ҡабул итергә риза, ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ зинһар өсөн. Кемдәр ҡаршы? Кемдәр битараф? Рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Әлбиттә, был резолюцияның нигеҙ генә әйтеп ҡалыу итә һәм бөтә секцияларҙа сығыш яһаған кешеләрҙе, сығыш яһаған спикерҙарҙың һәм ҙур булған резолюцияны дөйөмләп редакцион комиссия ҡараясаҡ. Киләһе һорау, хөрмәтле делегаттар, беҙгә шулай уҡ бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы уставына үҙгәрештәр индерергә кәрәк. Был һорауҙы беҙ ҡоролтай башланыр алдынан делегаттар йыйылышында тағы ла бер тапҡыр ҡараныҡ һәм һүҙ Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты, Башҡортостан Халыҡтары Ассамблеяһы рәйесе Рәхмәтуллина Зөһрә Йыһанур ҡыҙына бирелә. Рәхим итегеҙ. Хөрмәтле Ҡоролтай, белеүебеҙсә, 2018 йылда федераль кануниәткә шул уҡ 273 коррупцияға ҡаршы йүнәлтелгән федераль законға үҙгәртеүҙәр индерелде. Был үҙгәртеүҙәр дәүләт власы өлкәһендә эшләүселәрҙең төрлө ижтимағи ойошмаларҙа ҡатнашыуҙы, улар менән идара итеүҙе сикләүҙе күҙ уңында тота. Икенсенән, беҙ бөгөн бик ашығыс Ҡыҙыу заманала йәшәйбеҙ. Бер туҡтауһыҙ беҙҙең йәшәйешебеҙҙә төрлө проблемалар килеп тыуып тора. Уларҙы бик ашығыс рәүештә ҡайһы ваҡыт хәл итергә кәрәк. Шуға күрә лә бына ошо факторҙарҙы күҙ уңында тотоп, беҙ Ҡоролтай нигеҙендә 5 йылға һайланған, 6 ағзанан торған президиум булдырыуҙы кәрәкле тип һанайбыҙ. Шуны һыҙыҡ аҫтына алып китергә кәрәк, был президиумдың үҙ йүнәлеше, маҡсаттары Ҡоролтайҙың съезының да, уның башҡарма комитетының да эшен, әлбиттә, алмаштырмаясаҡ. Президиумдың функцияларына тәү рәттән ошо позициялар инә. Беренсе, сираттан тыш Ҡоролтай съезын йәки уның башҡарма комитетының ултырышын уҙғарыуҙы хәл итеү. Шулай уҡ Ҡоролтай исеменән төрлө наградалар булдырыу һәм уларҙы тапшырыу. Артабан актуаль һорауҙар буйынса төрлө мөрәжәғәтнамә менән сығыш яһау. Төрлө фәнни һәм башҡа сараларҙы сараларҙың программаларын раҫлау, тәҡдимдәр индереү һәм шулай уҡ тағын бер принципиаль позицияны һыҙыҡ аҫтына алып китәр инек. Президент президиум ултырышында яртыһынан күп ағза ҡатнашһа, уның шул саҡта ғына ҡарары законлы тип һаналасаҡ. Ултырыш протоколына президиум рәйесе һәм уның яуаплы сәркәтибе ҡул ҡуя. Был президиумдың булдырыуы оператив рәүештә беҙҙең халыҡтың, башҡорт халҡының йәшәйешенә ҡағылған бик актуаль һорауҙарҙы матур итеп, тиҙ генә хәл итергә ярҙам итәсәк тип уйлайбыҙ. Бына шундай тәҡдим. Рәхмәт, Зөһрә Нур ҡыҙы. Хөрмәтле делегаттар, тағы ла аңлатып үткәндә, беҙҙең идара итеү башҡарма комитет ҡына ине, хәҙер тағы ла президиум булдырыласаҡ. Һәм был һорауҙы беҙ һорау биреүегеҙҙе, тауыш биреүегеҙҙе һорайым. Был проектты дөйөм алғанда раҫларға тип, кемдәр риза, ҡулығыҙҙы күтәреү һорайла. Рәхмәт. Кемдәр ҡаршы? Рәхмәт. Кемдәр битараф? Рәхмәт. Бишенсе Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайына уставына үҙгәрештәр раҫлана. Хөрмәтле делегаттар, беҙгә шулай уҡ Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы уставына үҙгәрештәргә, уставындағы үҙгәрештәргә ярашлы ҡоролтайҙың президиум составын һайларға кәрәк һәм башҡарма комитеттың составын һайларға кәрәк. Делегация вәкилдәре кәңәшмәһе исеменән Ҡолһарина Гөлнур Галинур ҡыҙына бирелә. Рәхим итегеҙ. Филология фәндәре докторы. Хөрмәтле делегаттар, исемлек бик ҙур, рус телендә, шуға күрә тәҡдим итәм. Ҡат-ҡат дәрәжәләрһеҙ генә исем, фамилияларын уҡып сығырға. Ризаһығыҙмы? Сөнки һеҙҙең етәкселәрегеҙ был проект менән риза булды иртәнге кәңәшмә ваҡытында. Шулай итеп, президиум составына Айытҡолова Эльвира Ринат ҡыҙы, Мырҙабаева Сәлиә Шәрифйән ҡыҙы, Зарипов Ғаяз Фазулла улы, Морат Баҡыев Фәнит Насип улы, Ҡолманбәтов Рәүдәт Абдулхаҡ улы һайланырға тигән тәҡдим бар. Хөрмәтле делегаттар, 6 кешенән торған президиум исемдәрен һеҙ ишеттегеҙ. Тауышҡа ҡуябыҙмы? Тауышҡа ҡуям. Тағы ла тәҡдимдәр бармы? Улай булһа, кемдәр ошо президиум составы менән риза, ҡулдарығыҙҙы күтәреү һорала. Рәхим итегеҙ. Ишетелмәй, кемдәр? Ҡулығыҙ. Кемдәр риза? Тағы ла бер тапҡыр ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ. Һанау комиссияһы. Кемдә һорау бар? Ишетелмәй. Баҫығыҙ зинһар өсөн. Гөлнур, Гөлнурның тағы ла бер тапҡыр фамилияларҙы һанап үтегеҙ. Ханты Мансы округының башҡорттар ҡоролтайы рәйесе. Төбәктәрҙән алтау тип уҡып үттек бит. Тағы ла берҙе уҡып ишеттерәбеҙ. Айткулова Эльвира Ринат ҡыҙы, Мырзабаев Сәлиә Шәрифйән ҡыҙы, Зарипов Ғаяз Файзулла улы, Моратбакиев Фәнит Насип улы, Утяшев Хорматулла Ғазали улы, Ҡолманбетов Рәүдәт Абдулхаҡ улы. Алты кеше. Хөрмәтле делегаттар, тауышҡа ҡуябыҙ, тағы ла бер тапҡыр иғтибарлы булығыҙ. Кем риза, ҡулығыҙҙы күтәреү һорала. Рәхмәт. Кем ҡаршы, ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ. Рәхмәт. Кем битараф? Рәхмәт, раҫланды. Рәхмәт, коллегалар. Һәм тағы ла бер һорау. Беҙ, Гөлнур Гөлнуровна, һеҙҙән тағы ла башҡарма комитеттың составын уҡыуҙы һорар инек. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетына түбәндәге кешеләр тәҡдим ителә. Абдразаҡов Асҡар Әмир улы, Абдуллина Лариса Хашим ҡыҙы, Азаматов Байрас Фәнил улы, Әхмәдуллин Салауат Йәмил улы, Ахунов Мансур Мөнир улы, Баймөхәмәтов Айгиз Ғиззәт улы, Баязитов Сынтимер Биктимер улы, Бикбулатов Ғаяз Фаил улы, Бураҡаева Зөһрә Диҡҡәт ҡыҙы, Габов Владислав Романович, Ғәйнуллин Данир Әхмәҙей улы, Ғайсаров Артур Бухар улы, Ғәлиуллин Юлай Рәфҡәт улы, Ғатауллин Рөстәм Шәкирйән улы, Зинетдинов Миндеғәфүр Миңлеәхмәт улы, Зарипов Руслан Булат улы, Зөлҡәрнәев Марат Миңлеғәле улы, Илембәтов Азамат Фәттәх улы, Ҡолмәмбәтов Лоҡманов Морат Нәжип улы, Мырҙағәлиев Радик Ишҡәле улы, Мырҙағолов Ростислав Рәфҡәт улы, Мөхәмәтйәнов Рәсил Тимерғәҙе улы, Рәжәпов Тимерйән Рәжәп улы, Рәхмәтуллин Хәлил Юлай улы, Сәйетбатталов Искәндәр Рәсүл улы, Сәлимов Мәхмүт Баҡир улы, Тимербулатов Әхнәф Дәүләтйәр улы, Тойғонов Марсель Марат улы, Үлмәҫбаева Тәнзилә Абдулла ҡыҙы, Хәмитов Рәсих Әғзәм улы, Хәсәнов Ғәли Әхтәр улы, Шәкүров Рәшит Закир улы, Шаммазов Айрат Минһаш улы, Юлдашев Искәндәр Хисмәтулла улы, Юлъяҡшин Радик Мөхәрләм улы, Йосопов Юлдаш Мөхәммәт Мөхәммәт улы, Йосопов Булат Тимербай улы, Йосопова Гөлназ Рауил ҡыҙы, Ярмуллин Азат Шәкирйән улы, Хәсәнова Гүзәл Рафаил ҡыҙы, Ҡадыров Радик Ринат улы, Азнабаев Урал Әнүәр улы, Гүләев Ринат Әмир улы. Күбеһе һеҙгә таныш, шулай бит? Башҡарма комитет эшендә ҡатнашып йөрөгән егеттәр һәм ҡыҙҙар. Хөрмәтле делегаттар, состав буйынса һорауҙар, тәҡдимдәр бармы? Хөрмәтле делегаттар, менә урындан ҡысҡырыуығыҙ ишетелмәй һәм һеҙ бөтәгеҙ ҙә ниндәйҙер делегация вәкилдәренә керәһегеҙ. Делегация вәкилдәре кәңәшмәһе үткән саҡта беҙ ентекләп башҡарма комитетты, президиумды ҡараныҡ һәм президиумдың составы ныҡлы үҙгәрҙе. Башҡарма комитеттың составы тағы ла ныҡлыраҡ үҙгәрҙе. Бына бөгөнгө хәҙер үтәп, атап үткән исемлектәр буйынса 43 кеше тәғәйенләнә. Өлкә баш Всемирный ҡоролтай башҡарма комитеты йәшәрергә тейеш тигән тәҡдим булған ине. Бына беҙ Свердловск өлкә башҡорттары ойошмаһы исеменән йәш егеттең исемен иғлан итәбеҙ. Закиров Айнур Дамир улын. Бер генә һорау, ни өсөн делегациялар вәкилдәре кәңәшмәһе үткән саҡта һеҙҙең делегация вәкиле бының турала өндәшмәнегеҙ? Ғинуарҙан бирле ебәрәбеҙ. Юҡ, юҡ, бөгөн булды делегация вәкилдәре кәңәшмәһе. Бөтә кешеләрҙән саҡырҙыҡ. Аңлашылды. Бында үҙ-ара иң беренсе делегациялар бер-береһе менән һөйләшһен, аңлашһын. Был төп мәсьәлә бөгөнгө көндә. Шуның өсөн делегация вәкилдәренең кешеләре, делегациялар булды, кәңәшмәлә һөйләштек. 43 кеше исемлек аталды. Тауышҡа ҡуям. Кем дә кем ошо составҡа риза, ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ зинһар өсөн. Һанау комиссияһы, һанағыҙ зинһар. Ҡулығыҙҙы тотоғоҙ зинһар өсөн. Һанау комиссияһы һанай. Кем ҡаршы һәм кемдәр битараф? Рәхмәт. Кем дә кем был составҡа ҡаршы, ҡул күтәрегеҙ зинһар өсөн. Ҡулығыҙҙы зинһар өсөн күтәрегеҙ. Һанау комиссияһы һанай. Мандаттар менән тавыш бирәбеҙ. Саҡырылған ҡунаҡтар Хөрмәтле ҡатнашмай. Делегаттар, кем дә кем, ҡулығыҙҙы төшөрөгөҙ, рәхмәт. Кем дә кем был составҡа битараф тип тауыш бирә, ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ. Рәхмәт. Күпселек менән башҡарма комитеттың составы ла ҡабул булды. Рәхмәт, Гөлнур Гөлнур. Яңы башҡарма комитет ағзаларын һәм президиумды ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Халҡыбыҙ һәм илебеҙ мәнфәғәтендә фиҙаҡәр эшләрҙәр тигән өмөттә ҡалабыҙ. Барығыҙға ла уңыштар. Рәхмәт. Хөрмәтле делегаттар, тағы ла бер иғтибар, бер 5 минут иғтибарығыҙҙы һорайым. Һәм беҙҙең яңыртылған устав буйынса 6 кеше президиумға индерелде. Уларҙы беҙ беренсе кәңәшмәһенә оҙатырға тейешлебеҙ. Ә инде башҡарма комитеттың беренсе кәңәшмәһе иртәгә Торатау итәгендәге майҙанда буласаҡ. Президиумды һорайбыҙ кәңәшмәгә үтәргә. Ә һеҙгә бөтәгеҙгә лә уңышлы көн тамамланыу менән һәм матур концерт тәҡдим итәбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле дуҫтар, ҡунаҡтар, ҡунаҡтар, беҙ бер ҡайҙа ла таралышмайбыҙ, байрам дауам итә. Ҡайҙа гөжләшеп китергә булдыҡ әле? Әле беҙ һеҙгә бына мин тигән концерт сараһы күрһәтергә ниәтләйбеҙ. Әле бына төш мәлендә бына тигән һәйкәл алсаҡ, хәҙер инде. Бургер Кинг. Новый 6 за 199,90. Бургер Кинг. Болит колено? Республиканская клиника. Мы поможем. Звоните 200 ровно 81 91. О, сливки общества пошли. Ишь ты, а у нас все сливки, мороженое идут. Пусть наши фермеры совсем зеленые в молодежном сленге. Главное, что фермерские